était une fois une princesse qui avait perdu son cheval, un beau cheval tout noir. Mais où est mon cheval? Il était dans le champ hier, pourquoi s'est-il échappé? Il était heureux ici avec moi. Elle partit donc à sa recherche dans la campagne autour du château. Sur son chemin, elle rencontra la chatte. Bonjour madame la chatte, auriez-vous vu mon cheval noir? Miaou, miaou! Oui princesse, j'ai vu votre cheval. Il broutait de l'herbe dans le pré ce matin. Il y est peut-être encore. Miaou, miaou! Merci madame la chatte, je fonce le chercher. Miaou, miaou! Au revoir princesse. Je ne vous accompagne pas. Je viens de voir mon amie la souris qui se dirigeait vers moi. Miaou, miaou! La princesse alla donc dans le pré. Elle chercha son cheval, mais elle ne le trouva pas. Comme elle cherchait et cherchait encore, le crapaud de la mare lui demanda. Crois, princesse, que vous arrive-t-il? Crois. J'ai perdu mon cheval noir, monsieur le crapaud. L'avez-vous vu? Crois. Oui, j'ai vu votre cheval noir. Il est venu boire dans la mare, puis il est parti vers les buissons. Crois. Merci, monsieur le crapaud. Je cours le chercher. Crois. Vous allez le trouver? Je crois. La princesse se mit en route vers le buisson que le crapaud lui avait indiqué. Mais elle ne le trouva pas, son cheval noir. Elle était triste, très triste. Mais où a bien pu passer mon cheval noir? Mais moi, princesse, je sais où il est, votre cheval. Oh, monsieur le lapin, c'est bien vrai? Oui, il est dans mon champ avec ma jument. La princesse court vers le champ avec le lapin et il voit le cheval noir de la princesse qui trotte et galope avec la jument du lapin. Il comprend alors pourquoi le cheval noir est parti. Ah, ben je comprends pourquoi il est parti, mon cheval noir. Ah, ça, il se s'aimait autant que moi. J'aime les carottes. À ce moment-là, le chien du fermier du village se mit à courir derrière les chevaux amoureux. Ouf, allez-vous emparter? Ouf, je veux pas vous voir ici. Ouf, je n'aime pas les chevaux. Ouf. Face à cette situation, le lapin et la princesse décidèrent que tous les nouveaux amoureux seraient bien mieux dans le pré du château pour être en paix. Ouf, c'est ça, partez. Ouf, bon ibarra. Méchant chien. Quelque temps plus tard, les chevaux n'étaient plus deux mais quatre car ils avaient eu des beaux poulains. Beau, oui, mais... Hihi, c'est moi le plus beau, c'est moi la plus belle. Hihi, non, c'est moi la plus belle. Hihi, c'est pas vrai. Et puis d'abord, c'est moi la plus grande. Hihi, c'est pas possible, je suis née avant toi. Hihi, et puis d'abord, tu es trop bête. Hihi, n'importe quoi, tu vas même pas à l'école. Alors le cheval noir, énervé par le bruit de ses enfants, s'approche d'eux et leur dit. Hihi, arrêtez tout de suite les enfants, sinon je le dis à Claudie.